Anocht támuid sa Bernard Shaw, tá na Bernard Shaw, tá sé deisceart na carracha na leis an gnáil Shroid Richmond. Hastín wein áit agsúla fiocha gachúir léiríonn gné eile don phobal Gaelach. Agus a heispáin an níomháin dóibh féin ach don chathair bhfuil siad éile gnéthach. Agus nach gádáibh freastal rudí Gaelach a bháin le bheith Gaelach. Nar hosaí mar smaoineh ar an gcuincap seo, bhí annachchuid na meancha marsáide ará nar a bhiú faic an Gaeilge go raibh sí marmh, agus bhí asagan go má go raibh Gael urbacha sa chathair i cainte Gaeilge chuile lá beo, agus chumar díreach bat signal in Iirdeadal, bhanas go dteocha siad amach an áit bhána an céine, go bheith framid agus go bluis framid. Tá an bun cuincap cóisiimplí nachhuiil sé in ahrathe, bailíonn Gael le chéile uair amháin sa bhí. Chunóil. Chunóil, like. Yeah. Sinead. Pop Up Gaeltacht, yeah. Tá sé anmha. Bhí scúne an mór go leabhar sa tá sé cearclúir. Seán mar tríú na carú ar teacht. Tá na hóíonn seán mar a Cliath so is de sénta an bualadh daoine le bhfuil Gaelach acuíonn seo sa chathair. Old fashion. Very old. It's very old. Kan je niet differently? Nee, differently. Nee, weiß ich nicht. Het is soes. The sale na Micklein go homeland le feicáil an seo nach. Come here until she just chuile me bí mit snúlis an deirdín déirnach na mí le bheith heige seo. Seán dehú pop up ifigúil deiremis gan Dehú ceann i mBaile Ó Cliath. Dehú ceann is aganine ach. Neadar céh timp le crinne. Gaige, seasca. Ní smá Tá bura a tacht leis féin tá beocht an nach bhfuil takeíocht díar. Agus tá ceap go sin íocht tácht le gannachríonn sé fiú meón na Gael faoi an héin. Ní bhaineann an Gaeilge le ceantar a bháin. Is teanga í a bhaineann le pobal. Agus a bheith agus is scapfar an pobal sin ar fud na crinne scapfar an teanga leo. Agus tá sé a raibh ar fáid go bhfuil siad an pop-up úsáid mar urlis. Chun an teanga úsáid agus a chéiliúra. Sláinte.